हमारा टाइम तो गया। हर दिन जब मैं पलंग से उठता हूँ खाबांनि दाखुम खुखसं lam sogono rono haino hai dopani kathang TV o hingke tinini update rongkha boba grano tui sanai abuni bagino dopani kathang TV je kubui kok kathang kothmano phunungmani bagai chaitogo haini bagino paithajora naitongdi dopani kathang TV no sal kisa sekang boba gra product kishor manik ko Home Minister Amit Shah bai malanya bagai diliwo thangmani Tiprasa hamkraini bagai tiprasa dofani bagai chini bubagra diliwo thangjaka Home Minister Amit Shah bai malanya bagai phiaba thangmani yagulo tam sajaka abono tigi bubagra kaisa voice record message rohorka tiprasa lukurogno हमारा टाइम तो गया। हर दिन जब मैं पलंग से उठता हूँ मुझे मालूम नहीं है कि शाम तक मैं उसी पलंग में सो पाऊँगा कि नहीं। ये फाइट अपने लोगों के लिए दिल से किया। इसका असर मेरे परिवार में, मेरे निजी ज़िंदगी में, सब जगह में इसका बहुत ख़राब असर है। hingke bubagra diliwo thangai phaimani yagulo bini bukha belekeno khamjak tamoni bagai hingke chini tiprasa dopharamni bagai belekeno wana chinta habjak bini sago belekeno wana mung habjak belekeno kha khamjak chini manthai soktaino sanai tongbose maya taibusuk sanchinai khorangchi khogoi hayade taibusuk kapchinai taibusuk mogolni mukti phaisinai chini tiprasa dofani bagai asake bubagra mogolni mukti khiklai dong haifano se sung chini manthai manya abuni tino belekino bubagra khakhamja hani bagai no chini bubagra bo saka lukurongno kokjarkha 28 February wo hunger strike khaijaknai hanai bubagra gabang masa romoino diliwo thangai phaio haifano tabusuk jorate kuno sanmo manyako tiprasa hamgraini bagai gabangma manthai sokthai rok sanjao tangai riya chungno chingke tiprasa hayada buni stage o gabangmono nogo buni manthai sokthai manmani haifano sini o tipra state o chikon sa tipra state o sempono manthai sokthai manyako tiprasa ni hamgraini bagai hini bubagra belekino bukhawo dukhu namja haini bagino jeng tiprasa joto thangsa khlai bubagrano logirenani nangnai jeng bubagrano logire khaise pal baksa khe hingkaise chin tiprasa dofa hamkrai ngai haini bagino joto tiprasa lukurongno tini dofani kathang tibini phaising tibo koi jao joto thangsa nani bagai hingke tinini update asukno ingsinai dofani kathang TV paithak jora naitongma bagai bele bele khe jotono hambai